Let's take a look at what The Morning has to say, making top headlines today. Police security, significant number assigned for clergy judges protection. The police stated that apart from parliamentarians, including ministers, a significant number of police officers have been deployed for the provision of security for members of the clergy and judges. විනිසුරවරුන්ට ඒ වගේම පැවිදි පක්ෂයට යම්කිසි ආකාරයක තර්ජන එල්ලවෙනවා කියලා අතරතුරු වාර්තා වෙලා තිබෙනවා ඒත් එකම ඊට අදාළව තමයි මේ ආකාරයෙන් තොරතුරක් වාර්තා වෙන්නේ ඒ අයගේ ආරක්ෂාව තහවුරු කිරීම සම්බන්ධයෙන් ගන්නා වූ තීන්දුව තීරණ පිළිබඳව